Engakana, engakana, awugela ufuna imali. Engakana, engakana, engakana. Yena ugela ufuna imali, ndamsikela ngomzali, yena ungitshela amabali, andidlali, phusha isipani nabangani apha esitati imoshini, sizobuya nakanjani, but ugela ufuna imali, mna ndambuza engakanani. Ugela ufuna imali, engakana, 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 awugela ufuna imali. Engakana, engakana, engakana. Uthi ufuna ukutshe ndiliqolo, but akho way. Funa imali engakanani, clipper yo yo my bae, but angizobe ndisokolisa for wena, ingano say kakade ungowomfazi, but anyway kule veki zayo uthi ufuna undikhupha, andibhilivi elono e andithanda ube ndiphupha oko wandithanda baby, zange wandihlupha, bayeke bona badize badlale ngelabo ithuba, ubona kwakho imali endiyakwazi uyancuma, ndicinga ngawe oko kodwa ingathi ndiyagula, ndicela imali engakanani kwazi sizozula, I know I ain't got you forever, but baby ndisakhula. Ewugela ufuna imali, engakana, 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 awugela ufuna imali. Engakana, engakana, engakana. Yelo mntana ufuna imali, ndama ngiyazi ngakanani. Yelo mntana ufuna imali kodwa kazazi ne-dollar signs. Elagele ungubani, kutheni uhlezi ngifuna imali? Yena uhlezi ehleli nami, mina qho anginemali. Elagele kumele uhambe, yeye iqeda nemali yami, kumele uhambe ungishiye ngedwa cause kudala uhleli up. Hello mnani ufuna imali kodwa ugcwele andisibani, ndiyambuza engakanani, uyandilaha ndimnani. Yawugela unezibhari, uyandibuza ndingowaphi, ndithi njani, uyandibuza utheni ungazoba namali, and andisibani, uyandigxeka kwalo mntana, andinaki, andimazi ungowaphi, mane umgxote kwasenkasi. Ewugela ufuna imali, engakana, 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 awugela ufuna imali. Engakana, engakana, engakana. Elageli uyayazi akho lula uba nemali, kumele ndiphume ndiye ngaphandle ndiphinde ndibuye nale mali. Wena uhlela uhlambe impahla, ubhizi ufuna nale mali, ezi weaves nezinetsi ubhizi umane unditshela ngazo, njengoba ngoku ulambile akho kutya, ujonge kum. Ndizawuthini mna ngoku cause imali iphelile? Ndizawuthini mna ngoku cause imali iphelile? Vele uhambe uye ngaphandle uyocela nomakhisto.